Достар, біз яна тура эфирда ертеге 11 сентябрда Рәсәйдә айыклык көне билдәләнә. Телевизор караусы достарыбызды һәр сак айык тормыш алып барырга сакырабыз. Республикабызда халкыбызды айык тормышка өндәүсе айык авыл конкурсы узгарыла килә. Оның әһәмияте турында студиябыз кунагы, конкурсның координаторы Юлия Әмир кызы Мырзабулатова менән һөйләшәбез. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Шулай итеп, айык авыл 2020 республика конкурсы, оның нисек барышы турында ентекләп тукталып алайык. Быел Башкортостан Республика хөкүмәтенең карарына ярашлы 2020 елга айык авыл конкурсы старт алды. Шуны әйтеп үткәм килә. Быелгы конкурста бөтә район хакимияттәре, авыл биләмәләре һәм курултай рәисләре әүзем кушылдылар. Шулай ук 16 июльдә Башкортостан Республика хөкүмәтендә оешма комитетының беренче онлайн утырышы үтте. Положениегә үзгәрешләр кертелде. 20 июльдән инде муниципаль этапка заявкалар кабул ителде һәм инде 1 августтан башлап конкурс башланып китте. Быел инде без ошо конкурска күбрәк авыл ялып итергә планлаштырылган. Кәмендә 50% һәрбер райондан авыл катнашырга тиеш буларак инде. Шулай итеп без бурысты үтәнек. Быел 2114 заявка кабул иттек. Был 4 тапкырга күбрәк быелгы конкурска караганда, ни өчен соңки былтыргы 2019 елгы конкурста 464 авыл гына катнашкайны. Шу хәтлем гаризалар кабул ителде әле, һаман дәвам итәме кабул итү? Юк, бетте, кабул итү вакыты үтте. Ә бына быелгы конкурсанттарга ниндәйрәк талаптар куелды һуң? Быел плажбына әйтеп үттем, инде положениегә үзгәрешләр кертелде. Авыл биләмәләрен авылда халыктың төрле ханлы битендә, төрле авылдар халымлары төрле, хандары төрле булганга күрә, без инде оештыру комитеты 4 категорияга бүләргә булдык инде. Гадел биләмә бирү өчен ул мына эре авылдар, ул 3000дән һәм ашу кеше яшәгән авылдар, шулай ук зур авылдар, ул 1000дән 3000гә тиклем, уртасы авылдар, ул 200дән 1000гә тиклем һәм бәләкәй авылдар 200дән һәм кәм яшәгән авылдар. Шуннан инде без ошо 4 категорияла, һәр бер категорияла өс урын билдәләнәсәк инде, беренче, икенче, өченче урын. Шулай итеп 12 еңүчеләр билдәләнәсәк. Ысынлап та быелгы масштаб ярайһы гына зур күренә һәм белүебезчә приздар фонды ла ару гына, шу хакта әйтеп үтәйек. Конкурстан әһәмиятен һәм киң масштабын Башкортстан Республика башлыгы Ради Фәрит улы билдәләп үтеп, быел приз фондын арттырырга ялып итте. Шуга Башкортстан Республикаһы Торлак коммуналь министр хуҗалыгы һәм Башкортстан Республикаһы транспорт һәм юл буенча дәүләт комитеты тарафынан был приз фонды булдырылды. Сертификаттар ул комплекслы төзекләндерүгә бүленәсәк, ул яки паркмы, сквермы, юл төзекләндерү буламы, ул инде һәрбер еңүче менән кәнәшләшеп был эшләр башкарыласак. Узган елдагы еңүчеләрне безгә төшереп үтәгез. 2019 елда Бөтә дөнья башкортлары курултайы башлангысы менән 2019 елга айык авыл конкурсы еңүчеләре? Айык авыл конкурсы битен кире яңыртылды, дип әйтергә мөмкин. Шулай итеп, 2 этапта үтте ул былтыргы конкурс. Беренче этабында әйтеп үттем битендә 464 авыл 52 район катнашты. Икенче республика этабында 47 авыл үтеп китте битендә. Шулардан 15 финалист билдәләнде. Һәм беренче урынга Янсура районы Башкорт Ургене авылы лайык булды. Икенче урынга Баймак районы Елем авылы һәм өченче урынга Аскын районының Карткисәк авылы лайык булдылар. Еңүчеләрне һәм активистларны Ради Фәрит улы үзе котланы, һәр берсенә рәхмәт хаттары, дипломдар, сертификаттар тапшырды. Шулай ук интернет конкурсына еңүчесе итеп Дәүләкән районы Иске Курманкай авылы билдәләнде. Улар инде үзләренең сертификатларын балалар майдансыгына төзекләндерүгә ялып иттеләр.
Менә быел 2000-дән ашу гаризалар кабул итеп өлгөрдек дип әйттегез. Кайһы райондар айырылса әүҙем булды. Бөтәһе лә әүҙем булһа, катнашмай калгандары булдымы? Быйыл 54 районда катнаша. Мәсәлән, Баймак менән Бөрьян райондарының бөтә авылдары катнаша, ул 100%. Шулай ук айрым әйтеп үткәм килә әүҙем райондарды. Ул Әлшәй, Асҡын, Тәтешле, Шаран, Илеш, Гафури, Нуриман, Дуан, Йылайыр, Күгәрсен һәм Ҡыйғы райондары. Әүҙем катнаша, сөнки уларҙың кәмендә 60% ауылдары катнашасаҡ. Афарин. Бүгендән алып, бына 10 сентябрдан Бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтайында ҡыҙыу бәйләнеш эшләй башлаясаҡ һәм ошо беҙҙең тамашасылар, ошо конкурска ҡатнашыусылар шылтыратып, ниндәй һорауҙарға яуаптар ала аласаҡ. Рәхмәт, Бүгін 10 сентябрда һәм иртәгә 11 сентябрда сәғат 11-дән киске 7-гә хәтлем ҡыҙыу линия телефоны эшләй башлаясаҡ. 800 70-183 телефона аша айыҡ тормош рәүеше, эскелек, наркомания, эскелектән нисек дауаланыу буйынса һорауҙарға яуап ала алалар. Табиптарға улар 2 дәүләт телендә, башҡорт һәм урыҫ телендә мөрәжәғәт итә алалар. Телефон һандарын тамашасылар беҙҙең экраныбыҙҙа күрәһегеҙ, ошо номерға шылтыратып, булған һорауҙарығыҙҙы еткерә алаһығыҙ. Юлия Әмир ҡыҙы һәм быйылғы еңеүселәр ҡасаныраҡ билдәләнә? Быйылғы еңеүселәр 2021 йылдың 25 мартында бүләкләнеү сараһы үтәсәк, планлаштырылған положение буйынса. Ошо вирус аурулары үтеп китеп, үтеп китһә, Алла бирһә, беҙ инде матур итеп аны ҙур залда бөтә ҡатнашыусыларҙы, актив ағинәләрҙе, шулай аҡһаҡалдарҙы, әлбиттә, беҙ ошо сараға саҡырырға ниәтләйбеҙ. Ысынлап та быйылғы конкурс айырыуса масштаблы гына түгел, ҡыҙыу һәм ҡыҙыҡлы булмаҡсы. Шуға күрә беҙ һеҙгә еңел булмаған эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Инде бөтә конкурсанттарға иң лайыҡлылар еңеүен теләйбеҙ һәм килеп беҙгә ошо шәп проект тураһында һөйләп үткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Айыҡ ауыл конкурсы координаторы Юлия Әмир ҡыҙы Мырҙабулатова булды был иртәлә беҙҙең уңышлы көн һеҙгә. Рәхмәт һеҙгә лә. Ә инде тапшырыуыбыҙҙы дауам итеп, йыр-моң тыңлап алайыҡмы, Илгиз? Тыңлап алайыҡ. Күктә таҙлы йондоҙҙар атылғас, ярсыҡтары төшөп йөрәгемә, мөхәббәтең уттары ҡабынғас. Яндыр, йөрәгемде яндыр, һөйө утын икебеҙгә ҡалдыр. Осҡондары нысыр гәлбәйеккә, ышан беҙҙең һөйөү мәңгелеккә. Ғашиҡ, күктә яңы йондоҙ ҡабынғанда, күҙ ҡуйышып бергә булырға тип, ике йөрәк бергә ҡушылғанда. Яндыр, йөрәгемде яндыр, һөйө утын икебеҙгә ҡалдыр. Осҡондары нысыр гәлбәйеккә, ышан беҙҙең һөйөү мәңгелеккә. Урал Ибатуллин беҙҙе дәртләндерҙе һәм уятты. Әҙерәк бейетте лә, хөрмәтле дуҫтар, һеҙгә йәнә берҙе хәйерле иртәләр теләйбеҙ.